Хезний хьуна, ахь зуда маца яьлла ю? Вай, яло ма еза. Хьо хӀинца жима вац. Лулара хампаш уже яьллина хьуна. Хьуна хӀунда ца лаьа шен яло? Хьан верза? Астагфируллах, цо дийриг. Тхуна-м лаьара вашо зуда яло. Хьайна ца лаьа, ма ялае. Так, так, хӀей, тхо муфтияте ду, зуда яло еза. Ва зуда муха ца яьлла? Тхуна как раз хьуна яло йоӀ карийна. Там мах бичахьана, маса шо кхаьччахьа.